Александр Вольфы ӕндӕрг денджызы сау хъазтӕ ӕмӕ изӕры ӕмбӕлццон. Ирон ӕвзагыл сдзырдтой фыссӕг ӕмӕ литературӕ иртасӕг Гӕздӕнты Гайтойы зындгонд радзырдтӕ. Уацмыстӕ уырыссаг ӕвзагӕй ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы кафедрӕйы доцент Бежаты Фариза. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй чиныгыл куыста удуӕлдайӕ, не вгъау кодта йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ литературон курдиат. Чиныджы презентаци ацыд Гӕздӕнты Гайтойы номыл фӕсивӕдон чиныгдоны. Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты стыр аргъ скодтой чиныгӕн. Ӕрымысыдысты Гайтойы цардвӕндаг дӕр. Гӕздӕнты Гайто ӕнӕуи уырыссагау дӕр зын кӕсӕн у рӕсӕг, уымӕн ӕмӕ йӕ чи каст, уый йӕ фендзӕн. Ахӕм даргъ хъуыдыйӕдтӕ йын стыр абзацтӕй фыссы ӕмӕ йе рёдӕттӕ уӕлдай зын уыдысты тӕлмацы мидӕг. Фӕлӕ Фаризӕ сарӕхсти уыцы хъуыддагмӕ ӕмӕ тынг хорз хабар у Фысджыты цӕдис мӕнӕ ацы фембӕлд кӕй сарӕзта. Цас уацмыс курдиатджындӕр вӕййы, уыйас зындӕр тӕлмац кӕнӕм. Фӕлӕ тынг архайдтон. Тынг архайдтон фыццаджыдӕр Гайтойӕн йӕхицӕй ӕфсӕрмы кӕнгӕйӕ, йӕ номӕй ӕфсӕрмы кӕнгӕйӕ. Ӕмӕ мӕ бон цы уыди, уый бакодтон.